seke komakoti indoda inikwa ngesandla komakoti ehene ngoba kuthiwa manje amadoda wasithande mama ina nebloom ehene okay inkosi yakho phela le uyaphaka ukudla lana uyakwemboza ukudla kababa yebo indwangu yakhona ke enhle hayi lezi zagogo enhle nayo le gogini noma ngabe uhleli nobaba kwaziwe nje ukaba kwala ekhaya sakukudla kwamanje akwaziwe nje nayi glass yakhona enene bloom ama bloom lawo uyawashintsha unolisufa ke libo ngelila kuhlawuleki ubona ukuthi ngithuthele namhlanje Sathane awutholi lo mshado ujengenza into ujenza uSathane unamandla yes ukufakela lebomvu ufakela emqondweni la lehle lapho uSathane ngeke neyichitho ngeke isondele futhi abafaka vela amabloom angaze ngibone bawafakile bese uyaguqa sehleli ubaba uChris uyakhuleka ukhulekela lokudla etafuleni wena uyaguqa usuya kuNkulunkulu baba nakho ukudla kwenkosi yami ngale nkathi uguqa uthandaza wena uvuvuzela igazi lika Jesu lintando umnqamla amathumbu ngothando umnqamla amathumbu ngiyakuzwa simama ikhona yaseSwazini esebenza la emaplangweni ithema yethu umlungu ungahambi Friday ithi ngikhali inyembe zithi ngithwala izandla ekhanda umlungu mayitha uhambi overtime uthi ngithwali ngithwali izandla ekhanda hayi thina siwathatha ama overtime ngathi sithatha amaphili ngikhumbula ekhaya ngikhumbula umngami uthi ngithwala izandla ekhanda ngikhumbula inkosikazi yami makoti mncane fundisi ulithathile leli ivangeli ngugogo nje ngihamba ko70 manje uyabona inkuqile yebo usuyakhuleka usuthi baba nakho ukudla uyasuma ke ku-right ke ngenkathedla ngesilungu kakithi senidlala etafuleni seniyahla ke noyi-2 seniyahla ke nayi-2 mangabe wena udli awuhambi uyahlala la adli awu lento kube kudla uthole usaphela ujahe iTV ngale ujaheni ngale akwenziwa lokho mawubeka ukudla lana hlala adle aqede ngoba nawe ulindeleni kuye ulindele elinye igama ethi ithanda ayika ikodwa baba manje musukudla nje kuphela